Geoffrey Mosiria oyore omochie bw'obisa korwa ase ekaunti ya Nairobi nigo aborire abarai bare ase eserekari korwa Gusii komobwatisia omomosike Doctor Fred Matiang'i ase oborai bw'ense omwaka ogocha. Gokwana nabariki b'amang'ana mobaso rero ime y'omochie o Nairobi nigo Mosiria amomochire omojumbe o Kituo Chache South omosike Anthony Kibagendi korotota chinkwana chiaye ase keria arorekana goteba buna omobaro bw'omogusii nomokore ase chikura Chingaki echio nigo ase egetera abagusii kobwaterana ase chinsemo chionsi, erio kwegendereria ase amatuko agocha. Bono iga toikeire ase tobwate chinguru tobwenerete gwetenenera. Omogusii bono iga etobwate numbers. So I wanted this message to go out that bono iga buna ebisaku bienderete kwebanga, abaikoyo mbabwate ekiongozi kiabo baenderete kwebanga mega yabo. Abagusii mbabwate ekiongozi kiabo baenderete kwebanga mega yabo. Abaluya mbabwate ekiongozi kiabo baenderete kwebanga mega yabo. Naende egento nkobatebia batware omosimamo. Mokwenda koagacha omomura onde, mwatiga oyomino ere gaenderete kogwa, mwesokie asare, mwakwana chistatement chiokomoita, onye motaete koagacha kwansa karagache oyomino korwa nyomba. Tari na mwarorokana mogaso, emore noyomino, mambia imore noria onde. Eh, mwabeire bono tanga tanga. Tanga tanga eria riria otatebete arogetwe tanga tanga bono aba ebiongozi bia gusii mwasoire koba tanga tanga. Twara omosimamo oyomo, agache oyomino enyomba yaino korwa gusii, twensi pi toche amo. All the leaders bachorire korwa gusii, karairana anga, mobe egento ekemo, mobe defined muna egesaku ki'omogusii. Abwo kabira teiyo. Ekero abaikoyo bakobera amo, eba mbare korwa gokabira. Ekero abasigisi bare amo mbare korwa gokabira. Naintwe abagusii togocha amo etari gokabira. Na enyomba yaito totete twebange tobere amo, toborie ng'ai togochi gochia. Ntagete kobatebia inwe abagusii baminto, engaki yaikire tokwebanga, engaki yaikire tobwenerete korigereria ng'a naki obogambi obo iga bogocha 2027 ng'ai omogusii agochia. Omogusii iga agocha kobera naende anya kwebereria anya gosaberera. Ekiagera twatumekirwe mono ase omogusii ere onye Jubilee, eyio nere enyomba bono iga beire na Uhuru na abasani and that's why he chose konyetumeka okoba already it's a, it's a party that ya rule Kenya naende ne party ebwate numbers ase igo omogusii ase are egento nabatebi tiga asapotigwe. Mogusii onde bwensi ase ateneine tiga akore ki? Tiga asapotigwe. As at now twanse buna nenyomba twokoagacha kitambo tonye market Kenya engima it will take us time but already onye twanyorire enyomba eagachire egento kebwenerete nkereri naki ng'aki togosaba enyomba eye iga tonyiegwe omonto oito akore ki? Abe nere ore e party leader erinde aendererie enyomba eywo gochia bosio naende anyiagache erinde abanto baito bakore ki? Baisane roho na ebisaku binde bibe roho.